Nos ta bayendo awor aki Torneo Las Flores na Costa Rica. E competencia ta cuminsa dia 4 di maart te dia 20. Nos tin dos masterclass cu un atleta olimpico y despues dia diadomingo nos tin nos competencia formal di categoria level 3. Nos ta biahando cu 12 muchanan. Nan tur ta representando nos club y nos dushi isla di Aruba den categoria level 3, 12. Nos ta bayendo cu un solo categoria, esaki ta mayoria di muchanan ta prome biaha cu nan ta competi internacionalmente, dos di nan caba a competi na Miami aña pasa, tur e otronan esaki ta e prome competencia di nan. Oh, nos expectativanan ta hopi grandi, na, nos a prepara hopi largo, di januari ora el a cuminsa nos a train basta luna cu a pasa nos a train practicamente tur dia, nos a haci examen, nos a train casi tur dia pa siman, di 2 pa 3 ora pa dia y ora nos a prepara basta bon, dus expectativanan ta hopi halto. Competencia, e club cu ta organisa e competencia ta yama Artsu, ta un club di Costa Rica, dus ariba su social media, su Facebook page y su Instagram, nan ta bay subi video nan resultado na CASIS, cu ta un sistema nan unda bo ta inscribi, unda tur participante ta inscribi nan mes pa competencia, ey nan bo ta e punto nan live tambe, dus den CASIS, den social media di Perla Gymnastics tambe bo ta haya tur cos, y awor mi ta spera pueblo di Aruba apoya nos muchanan di Perla y nos muchanan di cu ta representando Aruba biaha aki den Rhythmic Gymnastics. 3.